vamos, lo que puedas, venga. Hasta el final, vamos, vamos, vamos. No puedo aquí sentado. No. No, porque tengo que moverme para los...